ווען מען וואלט אויף יענעם פונקט אזוי מלמד זכות געווען ווי מען איז מלמד זכות אויף זיך, וואלט מען געזען א אנדערע בילד אינגאנצן. זיך אליינס קען מען גוט פארענטפערן, יא יא, אויף זיך אליינס האב איך 120 תירוצים וואס איך מעג טון יעדע זאך. די זעלבע תירוצים ביטע זיי מכבד א חבר אויכעט. נא, יענער נישט! יענער האט זיך פירן ווי עס דארף צו זיין, איך. עטס הערט די לשון פון די יעבץ? רוב מחלוקת און רוב קריגערייען געשענט נאר וועגן דעם ווייל מען איז יענעם דן פונקט מיט דעם זעלבן זאך וואס מען זיך מען איז נישט דן יענעם אזוי ווי מען איז זיך אליינס דן. יעצט רבותי פארוואס איז אזוי וויכטיג יעצט אין די טעג? וואס איז אזוי וויכטיג צו רעדן דעם ענין פון הוי דן את כל אדם לכף זכות טאקע יעצט בימים הנוראים אין די טעג פון אלול? אשר על כן רבותי, לאמיר זאגן א לשון וואס שטייט אין של"ה הקדוש, און מיט דעם וועט מען פארשטיין פונקטליך וואס איז אזוי וויכטיג אז פרשת שופטים זאל געשען אין ימי אלול. דער של"ה הקדוש זאגט א לשון רבותי, וכבר נודע הפעולה שאדם עושה למטה מתעורר לאימתו למעלה, די פעולה וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט, אזוי וועט מען זיך פירן מיט אים אויף יענע וועלט, ומי שיש בו מידה זו, יעצט הערט א לשון, ווער ס'האט דער מידה, וועלכע מידה? די מידה פון דן זיין לכף זכות, אז אפילו נשמים עליו למעלה הרבה עוונות שעשו, כ'וויל מ'זאל הערן, ס'איז א לשון קדשו פון של"ה הקדוש, אפילו אויב אויבן אין הימל שטייט שוין אסאך חטאים אויף א מענטש, באים מליצי יושר, ופרקליטי יושר, ודנין אותו לכף זכות. מ'איז דן א מענטש לכף זכות. ואין כח למקטרגים לקטרג. עטס הערטס? זאגט די של"ה הקדוש, ראה עד היכן מגיע מידה זו, קוק ווי ווייט דאס גייט. א מענטש קען אפטון רחמנא לצלן זייער נישט גוטע זאכן. נאר פאר דעם אליינס אז ער איז דן אידן לכף זכות, האט ער זיך געפטר'ט פון א משפט. אז דו ביסט דן לכף זכות, אונז האבן נישט קיין ברירה, אונז גייען מיט דיך דן זיין לכף זכות. על כן פירט אויס די של"ה הקדוש, כל אדם ירגיל את עצמו במידה זו, לדון חברו לכף זכות בכל מה שאפשר אפילו בדרך רחוק. אפילו עס איז עפעס אזא מין ווייטע וועג צו קענען דן זיין יענעם לכף זכות, זייט קוועטש דיך אריין, ווי האט מען געזאגט, מיט א שיך לעפל, שטופ דיך יענעם צו דן זיין לכף זכות, ווייל דאס וועט דיך ראטעווען ווען ס'וועט קומען די יום המשפט, ווען ס'וועט קומען די יום הדין הגדול והנורא. די זאך וואס וועט דיך ראטעווען וועט זיין דן זיין לכף זכות. די הייליגע שפת אמת זאגט, הוי דן את, איך וויל פשוט צאמנעמען א זאך דא זייער שיין, הוי דן את כל האדם לכף זכות, אפשר האט מען שוין אמאל דערמאנט ביי א שיעור דעם שפת אמת, א באקאנטע שפת אמת, פארוואס שטייט הוי דן את כל האדם לכף זכות, פארוואס נישט הוי דן את כל אדם, יעדער מענטש, וואס איז דער האדם? האט דער שפת אמת געזאגט פאר דו ביסט דן א מענטש לכף חובה, נעם צאם די גאנצע מענטש. האסט געזען א זאך אויף א מענטש? wow! האסט געזען א זאך אויף א מענטש? דו קענסט דעם מענטש? דו קענסט זיין מצב הפרנסה? דו קענסט זיין מצב מיט די קינדער? דו קענסט זיין מצב וואס טוט זיך ביי אים אין שטוב? דו קענסט זיין געזונט? דו קענסט זיין עבר? דו קענסט זיין היסטאריע? דו ווייסט ווער זיין טאטע מאמע איז געווען? דו ווייסט ווי ער האט געלערנט אין ישיבה? דו ווייסט צו איינער האט אים אפשר גערודפ'ט? רבי איד, פאר דו נעמסט זיך אן אנזידלען א איד, נעם די גאנצע פעקל פון דעם גאנצן און לאז מען זען צו דו האסט נאך וואס דן צו זיין. האט דאס וואס אמת זאגט הוי דן את כל האדם, נעם דעם גאנצן מענטש צוזאמען, עסטו זען אז ס'איז לכף זכות. עסטו זען אז ס'איז לכף זכות. יעצט, וואס האט עס מיט ימים נוראים? הערטס אויס א הייליג ווארט וואס שטייט פון הייליגן רבי יששכר דוב פון בעלז. יום כיפור ביינאכט, איינע פון די ווארעמע פיוטים וואס מ'זאגט דארטן, איז אמנם כן, אמנם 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 כן, יצר סוחר בובובובוני, אוי בך להצדיק, נפצדק, ועניני סלחתי, נאכאמאל רבותי. אוי אמנם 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 כבבי יצר סוחר בובובוני אוי בחרי הצדק רב צדק ועניני סלח איז אין דעם פיוט רבותי אין אמנם כן זאגט מען די ווערטער. הס קטיגור וקח סניגור מקומו, און לאמיר זאגן סלחתי. לאמיר טייטשן די ווערטער. מ'זאגט רבונו של עולם, הס קטיגור, מאך שטיל דעם קטיגור. וקח סניגור מקומו, נעם דעם סניגור אנשטאטס אים, און עסטו זען ס'וועט זיין סלחתי. רבותי, לאמיר זיך פארשטעלן איין מינוט וויאזוי דאס זעט אויס. מען קומט אריין אין א אין א אין א court case, יא? להבדיל אלף אלפי הבדלות, ביי בשר ודם, שטייט א מענטש, ער האט צוזאמגעזינדיגט. נו, פיין, הייבט זיך אן א פראצעס. דער שופט זיצט מיטן שווארצן כאלאט, מיטן גרויסן האמער. פון איין זייט איז דא א קטיגור, א prosecutor, און פון די אנדערע זייט איז דא א סניגור, א lawyer. פיין, דער שופט איז דאך א גערעכטער מענטש. וואס מיינט א גערעכטער מענטש? לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן, און לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן. פיין, prosecutor, הייב אן רעדן, וואס האסטו צו זאגן? און ווען נאר ער הייבט אן רעדן איז דער defendant, דער נאשם הייבט נישט אן, אה! מאך אים שטיל! ווער איז ער צו רעדן? איך וויל אים אויסהערן. ניין, ער קען רעדן אנשטאטס אים. דער סניגור קען רעדן אנשטאטס אים. יא, אבער דער סניגור עט רעדן וואס ער האלט. ניין ניין ניין, נאכאמאל, דער סניגור ווייס איך האט וואס צו רעדן, אבער פארוואס דארף דער קטיגור רעדן? זאל דער סניגור רעדן צוויי מאל, איינמאל וואס ער האט צו זאגן און איינמאל אנשטאטס דער קטיגור. זאג, איינער פארשטייט וואס דאס מיינט? מ'קען בעטן רבונו של עולם, כאטשיג אפילו אז דער קטיגור האט גערעדט, רעכן דיך מיט וואס דער סניגור זאגט. דערווייל זאגט מען אזוי, הס קטיגור! מאך שטיל דעם קטיגור! איי ווער וועט רעדן אנשטאטס די קטיגור? קח סניגור במקומו! זיי מיר מסביר וואס דאס מיינט. די סניגור זאל רעדן אנשטאטס אים? פארוואס זאל ער רעדן אנשטאטס אים? מ'וועט הערן ביידע. אוי איז דאס א הייליגע ווארט וואס ר' יששכר דוב האט געזאגט, הערטס אויס רבותי. דער קטיגור קומט פארציילן מעשות אויף אידן, יא? ער זאגט אויף א איד, אה דער איד, יא, ער כיפערט אפ דארטן ברכת המזון. כיפערט אפ ברכת המזון. שוין געענדיגט. פיין. alright, יעצט פרעגט מען דעם קטיגור, דעם דעם סמך מם דארטן, דעם קטיגור פרעגט מען, זאג, דו קענסט אפשר די מצב? ווי האט ער געגעסן? וואס איז געווען די מעשה? אה, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט. אהא אהא, אפשר איז דא א חלק פון די מעשה וואס דו פארציילסט נישט. אפשר מוטשעט ער זיך ער מיט א קינדער שפיטאל נעבעך, און ער דארף ווארטן פאר א חסד קאר, א חסד דארף אים נעמען צו שפיטאל. יעצט די חסד גייט אדורכפארן זיין הויז שנעל, ווייל זיי דארפן נאך אויפ pick ן נאך אפאר חולים, האט ער נישט געהאט קיין ברירה, ער האט געמוזט שנעל בענטשן, ווייל ער מוז לויפן, ווייל אנישט וועט ער נישט האבן קיין דאס, און זיין קינד איז נעבעך אליינס אין א שפיטאל, און זיין קינד דארף אריבערגיין היינט א surgery פון פינף שעה. אה, די די חלק פון די מעשה האסטו נישט פארציילט יצר הרע, האסט פארציילט איין detail, ער האט געכיפערט מיט א בענטשן, אה, און וואס איז די גאנצע מעשה ארום און ארום? רבונו של עולם, יענער דאווענט שמונה עשרה נעמט ביי אים א מינוט, אהא, וויפיל פרנסה האט ער? וויפיל ער מוטשעט זיך אויף פרנסה? דו ווייסט אז זיין באלעבאס האט אים שוין ארויס געווארפן איינמאל ווייל ער איז אנגעקומען א מינוט שפעט, און דו ווייסט אז אויב היינט געשענט עס נאך איין מער מאל דאס, און דו ווייסט אז ער איז אויפגעשטאנען שפעט, יא, ער דארף אויפשטיין פרי, יא, דאס זיין קינד האט געבראכן א גאנצע נאכט און געווען פון אה, mister, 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 ס'איז דא א גאנצע גרויסע מעשה, וואס פארציילסטו נאר די חטא? האט דער הייליגער בעלזער רב געזאגט, רבותי, הס קטיגור, דארטן ווען דער קטיגור בלייבט שוין שטיל, האט שוין נישט וואס צו פארציילן, קח סניגור במקומו, לאז דעם סניגור פארציילן די סוף פון די מעשה, פאר די מצוות, דער סניגור גייט באלד פארציילן די מצוות, אבער נאך פאר די מצוות, די עבירות האט א end פון א מעשה, די עבירות האט א אנהייב מיט א סוף וואס דו קענסט נישט, ער קומט פארציילט א detail, ער האט געטון אזוי און אזוי, מורא'דיג, ס'איז נארישקייטן. יעצט ווייס איך איינע פון די funny זאכן וואס מענטשן לאכן איז ווען מ'זעט א cartoon, א caricature, יא וואס איז א cartoon? א cartoon איז מ'נעמט איין אבר פון די מענטש און מ'מאכט עס זייער גרויס, מ'נעמט א מענטש און לאמיר זאגן ווייסט איינער האט עפעס אזא ווייסט אזא pimple אויף די נאז, מאכט מען גרויס דער pimple, פא! און ווער ס'קוקט לאכט! וואס איז אזוי funny? כ'ווייס אז ער האט א pimple אבער האט אויכעט אויגן, האט אויכעט אויערן און האט אויכעט א מויל, האט אויכעט הענט און פיס. ניין דאס מאכט מען קליין. גרויסע נאז, ריזיגע pimple, א ריזיגע אויער. דאס איז דאך די חכמה פון א cartoon. מ'נעמט א, יא מ'נעמט א מענטש, מ'איז בולט די קליינע שטיקל, און מ'נעמט עס ארויס פון פערספעקטיוו. דאס איז וואס די יצר הרע טוט מיט אידן ליידער ראש השנה אין די טעג. ער מאכט cartoons. ער נעמט א זאך, זאגט מען רבונו של עולם, הס קטיגור! נישט נישט מאך שטיל די קטיגור, דארטן ווי די קטיגור איז שטיל, ער רעדט נישט מער, ער פארציילט נישט די המשך פון די מעשה, דארטן קח סניגור ממקומו. איך האב אמאל געהערט זייער א שיינע פשט, אונז ווייסט מען דאך אז מען בלאזט שופר, איינע פון די טעמים פארוואס מען בלאזט שופר, שטייט פון די ראשונים, שופר ראשי תיבות שטן ואין פגע רע, שטייט פון די ראשונים. שטן ואין פגע רע. ווערט געפרעגט א קשיא, שטימט דאך נישט. וואלט עס געהייסן א שופר, וואלט געווען איין שטן ואין פגע רע, אבער אז ס'שטייט אז ראשי תיבות שטן ואין פגע רע, וואס איז די געוואלדיגע זאך פון א שופר? לויט דעם בעלזער ווארט פארשטייט מען זייער גוט. שטן. שטן ואין פה גרוע, דאס וואס דער שטן זאגט, דאס איז גורם אז ס'זאל זיין אין פה גרוע, ווען ער הייבט רעדן זיינע נארישקייטן, זאגט מען גלייך, פיין, דער סניגור האט צוצולייגן צו די מעשה, דער שטן האט פארציילט נאר האלבע מעשות, המשך יבוא, לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן, און דעמאלטס ווערט ואין פה גרוע. טאקע דאס וואס ער איז א שטן, דאס וואס ער איז מסטין, איז אין פה גרוע. רבותי, אז אונז וויל מיר זוכה זיין אז דאס זאל געשען צו אונז, לויטן של"ה הקדוש, דאס דארף מען אונז יעצט טון. האסט געזען א שלעכטע זאך אויף א מענטש, יענער טוט אזוי און אזוי, פיין, דו קענסט די גאנצע מעשה? עס איז גענוג פאר מיר, איך ווייס ס'איז גענוג, אוודאי, ווייל דער חלק איז נעגעטיוו, עס איז געשמאק, און דו האסט הנאה צו זיין ביטער. נעם די גאנצע מעשה, נעם די אנהייב מיט די סוף, ווייס פונקטליך וואס יענער מאכט מיט, ווייס אז דו ווייסט נישט אלעס, פארשטיי אז ס'איז דא נאך חלקים צו דעם, און אויב דו האסט ממש נישט וואס מלמד זכות צו זיין אויף יענעם, נוץ די באבע תירוצים וואס דו נוצט אויף זיך אליינס ווען דו טוסט עס אויכעט לפניה ולאחריה, די אלע זאכן. מען קוקט אויף זאכן און מען זעט זאכן און מען רעגט זיך אויף, רוב טאג דרייט זיך א מענטש און ער רעגט זיך אויף אויף זאכן וואס ווען ער וואלט געוואוסט די אמת'ע מעשה וואלט ער זיך גארנישט גערעגט. אונז דרייען מיר זיך ארום, אוי יענץ געשעט, אה דאס געשעט, קוק אים אן ווי ער דאווענט, קוק ווי ער לערנט, קוק ווי דער, קוק ווי, קוק, און דער יענער מענטש וואס מען טראכט קען אמאל זיין די אייגענע זון אויכעט, קען אמאל זיין די אייגענע די אייגענע משפחה, די אייגענע קינדער, רבי איד, דו קענסט נישט די מעשה ביזן סוף. נאר איך קען יענעם גוט ביזן סוף, דו מיינסט אזוי, עס וויסן אלעמאל נאכן סוף איז דא נאך א סוף וואס דו ווייסט נישט. ס'איז דא, אונז קען מען נישט די עמקות פון א מענטש ביזן סוף, אונז ווייסט מען נישט. אבער איך זע פראבלעמען, ווער זאגט דו דארפסט אזויפיל זען? ווער זאגט אז דו דארפסט אזויפיל באמערקן? דער רבי ריי"צ, ליובאוויטשער רבי, דער רבי ריי"צ האט פארציילט אזוי, ווען ער איז געווען א קינד האט ער אמאל געפרעגט פון זיין טאטן דער רבי רש"ב, האט געפרעגט דעם טאטן, טאטע, פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן א מענטש מיט צוויי אויגן? דער אייבערשטער קען מאכן איין שטארקע אויג זאל ארבעטן פונקט אזוי שטארק ווי צוויי אויגן. ניין, דער אייבערשטער קען מאכן איין גרויסע אויג אינדערמיט, וואס הא, מען זעט מיט דעם פונקט אזוי שטארק ווי צוויי אויגן. וואס דארף מען צוויי אויגן? זאגט ער, דער טאטע האט מיר געענטפערט א תשובה וואס איך האב עס נישט פארשטאנען אלס קינד. האט ער געזאגט, דו קענסט די אלף בית? זאגט ער יא. וויפיל סארטן שיען ס'איז דא? זאגט ער ס'איז דא צוויי. איינס איז א שיען און איינס איז א סיען. וואס איז די חילוק? זאגט ער אויב ס'איז דא א פינטעלע אויף די רעכטע זייט איז דאס א שיען. און אויב איז דא א פינטעלע אויף די לינקע זייט איז עס א סיען. זאגט ער אה פאר דעם דארף מען האבן צוויי אויגן. מיט איין אויג צו זען די שיען. אין איין אויג זעט מען די סיען. אזוי האט ער מיר געזאגט. איך האב עס נישט פארשטאנען. זינט איך בין עלטער געווארן האב איך גוט פארשטאנען. אונז ווייסן אז א שיען, יעדע יעדע רעכטע ווערט אנגערופן א דגישו, שטארק, א שיען. שפעטער דא אויף די לינקע זייט איז סיען, דאס איז מער רפו, יא, ס'איז מער א א ווייכערע זאך. דער אייבערשטער האט געמאכט ספעציעל צוויי אויגן. אונז זעען מיר מעלות און אונז זעען מיר חסרונות. און דער אייבערשטער האט געמאכט די מעלות פון א איד זאלסטו זען מיט דיין רעכטע אויג. זע נישט די חסרונות פון א איד מיט די זעלבע אויג וואס דו זעסט מעלות. דער אייבערשטער האט געמאכט נאך א אויג, זעסט א לינקע אויג, לינק ווייזט אלעמאל אויף לינק, די לינקע זייט. רפו, רפו. זעסט חסרונות, זעסט איינער איז לינקס, דאס קוק מיט דיין לינקע אויג. געב נישט אוועק אזויפיל attention, אונז ווייסן אלעמאל די ימין איז שטערקער. די ימין דארף זיין אויף די גוטע זאכן, די ימין דארף קענען זיין שטארק. די חסרונות פון א מענטש, קוק מיט די לינקע אויג, זע עס נישט אזוי שטארק. נאר מיט דעם.